Тааттаҕа чэбдигирдэр, итии киллэрэр, сэниэ бэрт чэйгэ анаммыт ураты тэрээһин ыытыллынна. Учууталлар, үөрэнээччилэр уонна төрөппүттэр кыһамньыларын чэй эргимтэлээх көрсүһүү олус сэргэхтик ааста. Киһи утаҕын ханнарар, эти-сиини чэбдигирдэр, ардыгар уоскутар, намыратар, киһи аймах баарын тухары өрө тутуллар утахха чэйгэ Алампа аатынан орто оскуола оҕолоро, учууталлара ураты болҕомтону туһаайаллар. Бэйэм оту-маһы интэриэһиргиир буоламмын, оту-маһы үргээммин чэй оҥорорго үөрэммитим. Уонна бу кэлин 2019 сыллаахтан бу бэйэм оскуолабар куруһуок үлэлэтэммин онно оҕолору дьарыктыыбын. Чэбдигир кулууп диэннээхпит. Өп оннуттан онно бэһис кылаастан үөһэ бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс кылаастар дьарыктаналлар. Наһаа интэриэһиргииллэр. Оннуттан хаама үөрэллэрэ дьэн кинилэр толооҥҥо баран от хомуйуулара буолааччы. Оннуттан бу Таатта чэйэ дьэммит бренд оҥороммут оттон Таатта чэйин оҥороннор атыылыыллар. Онно чэйи хайдах оҥорору, чэйи хайдах бардарары, уонна чэйи хайдах төһөнү иһиэхтээхтэрин иһин барытын үөрэтэллэр. Оннуттан эмиэ эппитим курдук, толооҥҥо сылдьан от үргүүлэрин наһаа сөбүлүүллэр. Биһиттэн туохпут кучу чэй, основной үргүүр оппут. Уонна ол оттору оту ферментациялаан эмиэ чэй оҥорон иһэбит. Маргарита Егоровна көҕүлээһининэн Россияҕа чэй күнүн көрсө сонун тэрээһини иилээн, кластер ох курдук оҥостон, сандалыны хотойорунан чэй арааһын тэнитэн, бурдук аһынан толорон, сылабаары хороччу ууран, чаанньыктаах чааскыны эргиччи тэлгэтэн, киһи эрэ сүргэтэ көтөҕүллэр үтүө эйгэтин төрүттээтилэр. Чай иһээччибин. Эбээлээҕим эмиэ чай иһэллэрин жестко сөбүлүүллэр. Аны ну аха үүттээх чай иһэллэр, зеленый чай игин иһэллэр, хайыылар игин. Кутарылдыбыт чай булбаат. Аны булбаан чэйбитин кутан көрүөххэ. Аны чэйбитин кутан. Оттон бу? Оттон бу улаах чай. Тэрээһин ис хоһоонунан сирдэтэн, оҕолор эрдэттэн бэлэмнэнэн, көрдөөн, булан, хасыһан, чэй туһунан таабырыннары таайтардылар, кынаттаах тыллары, өс хоһооннорун көтүттүлэр, чэйи уруйдаан оҥоһук, уруһуй оҥорбуттар, бэл бу утах туһунан хоһооннору айбыттар. Араас сыттаах амтаннаах, эмтээх эмиэ буолар ийэм миэхэ быһаарар. Бу ромашкаттан чай, бу чай кучу диэн оттон. Оттон мин сөбүлүүбүн хатыҥҥа үүнэр чаакыны. Үөрэнээччилэр бу тэрээһиҥҥэ дьиэ кэргэн уостан уоска түһэрбэккэ кэпсиир сэргэх сэһэннээх, ыал харах харатын курдук харыстаан илдьэ сылдьар ытык малларын сыа-сым курдук тутан аҕалбыттар. Кинилэртэн 1914 сыллаах алтан чаанньык харахпыт далыгар киирэн сэҥээртэ. Бу чаанньыгы хос-хос эһээм Мирон Дмитриевич Мурунов аҕата Дмитрий Митрофанович 1914 сыллаахха Этин атылаабыт хаччытынан баһаартан атылаһан кэлбитэ. Ону өбүгэлэрим суобар суох эрдэҕинэ саха оһоҕор чэй оргуталлар этэ. Онтон сылабаар айыллыбытын кэнниттэн от үлэтигэр илдьэ сылдьаллар этэ. 1976 сыллаахха уолата биэһин сыл анараа өттүгэр хос эһээм Александр Миронович Дьиэбэгэнэ диэн дойдутугар Булгунньахтаах диэн алааһыгар балаҕаныттан илдьэ кэлбитэ. Уоллаах ийэ Саша уонна Ульяна Никифоровна кытыһынча сүрбэ сылтан кучу оту, араас сэбирдэҕи, бэс инньэтин, эмтээх оту-маһы хомуйан, чэй оҥостон иһэллэрин сэргии иһиттибит. Ийэбин убайбын кытта кыһын или сайын оттуу дьоммут хомуйабыт, чайбытын наар оттуур иһибититтэн уонна бу чай оҥостон иһэбит, наар ол иһин ыалдьыбаппыт иһин. Бэс инньэтин уонна тэтиҥ хэбирдэҕин эбээм ыарыйдахпына урут наар оннук тыын иһэрдэр этэ. Ол иһин былаан оттон билигин эмиэ мин эмиэ уолаттарбар эмиэ оннук иһэрдэбин. Онно кыратык ыарыйдахтарына аһардаллар. Кыра ыртахпына эбээм маннык илдьэ сылдьан мээнэ кэпсиир этэ. Аны улаа били маннык туох курдук мээнэ подсознательно хаалан хаалбыт. Онно билигин улаатан бараммын бу кинигэлэри көрдөхпүнэ өйдөөн кэлин, өйдөөн кэлэбин. Ол иһин былаана оннук дьарыктана. Биһи бэйэбит маннык пакетированный иин чаайы хаһан да испэппит, кофе иин испэппит. Маннык бэйэбит оҥостон күн аайы күн аайы бэйэм оҥостон маннык маннык чаай иһэбин. Холобура, туох да буолтата суох киһи сылы эргиччи төгүрүччү иһэр отторо ханныктарый? Холобура, мин манна кутабын, бу чээйбэр кутабын, Иван чай кутабын, постояннайым буллаа дии уонна буллаана моонньоҕон уонна хаптаҕас сибирдэҕин. Хас таһылбытын иһэбит, ол иһин буллаана уже бэйэбит дозабытын билэбит уонна буллаана организммыт иһин барыта уже оннукка үөрэммит, олохсуйбут, аһаа, ол иһин былаана куһупту күн аайы иһэбит. Бу курдук өрөөбүт уоһу өһүлэр, хоммут уоһу хоҥнорор аптаах эйгэлээх, тоҥмуту ириэрэр, итиргээбити сөрүүкэтэр ураты дьайыылаах, эмтиир-томтуур сылааны аһардар айылҕалаах чэйбитин чээн диэн сэргиир, өрө тутар тэрээһин сэргэхтик сүрэхтэннэ. Чэйбитин минньигэстик сыпсырыйа, саҥа күнү көрсүөххэ, үүнэр күнү уруйдуохха. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта.